2020 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or Security Council or mazé aiyédde hailla bicíbbare video line or uore dhoóñr uggúa meeting goríbou. Meeting híbar mazé ehón Arkan state or nok bágiya de military dormiyanor mazé larái zoriya public ókkol nuksan ódde, iín adde sára duniyar mazé corona virus biyaram dinottú dine bari zargói de mamela iínor babote mocuwara goríbou. UN or Secretary Antonio Guterres e Bormar decór hókumote insánor hókore mari gorédde, zulum gorédde mamela iínore tahkik goríbolla buliyóre special nomainda hísabe zimmadar diyé de Christine Schraner Burgener hoóde híbayó tokorir goríbou. Punnaijongor elakar mazé Chaucei buli hoiyóre fara asé de híyanottún dóriyóre Bormar decór hókumotor military ye Mog fañs zonore becá-becí maiddór goríyóre zulum goijjé de héndilla video file ekkán internetor mazé uçíyóre baade ziín niki zulum goijjé de military ókkol asé híinore Bormar decór hókumotor military torfóttun action loi zaibou. Bormar decór hókumotor military kanun mozin sáza di zaibou, en hoiyóre Bormar decór military ofisottún gotá hailla boyan goijjé. Fañs zon Mog híinore sáit goríyóre baade híin Arkan Army de yián thíkke en hoiyóre Bormar decór hókumotor military torfóttun hítarar koubain nam beloiyóre uddúa elan goijjé. Arkan Army de yián thíkke de hétolla buliyóre Bormar decór military bul loiyóre hítarare Aikkafor kuúçor mazé foóñsai dedde thaimor mazé hítarar fúañti giyé de military ókkole Mog fañs zon híinore zulum goijjé de en hoiyóre Bormar decór hókumotor military torfóttu boyan goijjé. Arkan state or mazé Mog bágiya de military dormiyanor mazé larái solé de thaimor mazé Bormar decór hókumotor military ye public ókkolore guli mari mariyóre mari féle, héndilla guli mari mariyóre zohóm goré, baijjaiyóre zulum goré, zulum goríyóre baade sára duniyar insánor hókolla ham goré de dhái ókkole abas dile mottor iínore inkar goré. Héndilla inkar goilleyó ehón ziyán niki video file uiththé yiánor zoriya Bormar decór hókumotor military ye Arkan state or mazé public ókkolore zulum goré de yián duniyar muúntun sábut óiye. Yar ageyó Arkan state or mazé Rohingya musolman ókkolore zulum goré de iínore ek eza inkar gorát accíl. Héndilla border guard lunding óite military hodune Rohingya musolman hodunore cúddori neçaiyóre maijjé de, zulum goijjé de héndilla video file ekkán duniyar muúntun internetor mazé uçí gilgói. Internetor mazé uçíyóre Bormar decór hókumotor military ye héndilla public ókkolore zulum goré de yián sára duniyar muúntun sábut ói gilgói. Bormar decór hókumotor military ye héndilla duniyar muúntun public ókkolore zulum nogorír, añára public ókkolore zeddúr modot gorá foré héndilla modot gorí en hoiyóre boyan goilleyó military ókkole ehón zulum goijjé de héndilla video file ekkán sára duniyar muúntun internetor mazé uçí giyé. Iínore sailé Bormar decór hókumotor military ókkole public ókkolore zulum gorí goríyóre ek eza inkar gorát asé de yián dehá zar. Ehón Arkan state or mazé Mog bágiya de military dormiyanor mazé larái solé de thaimor mazé honó baza nai de bekusuri Rohingya musolman ókkolore fottí din Bormar decór hókumotor military ye Arkan Army ye guli mari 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 félat asé ar héndilla gail gorar mazé asé. Butidongor elakar mazé Taiyai Pin buli hoiyóre fara asé de híyanot Me macór 12 tarikor binna 11 baze main bum fuçiyóre duwa Rohingya musolmanor fua mori giyói, ar ekzon gail óiye. Cáker farar Rohingya musolmanor farattú Rohingya musolmanor fuain Rahena 10 bosór, Abdul Amin 15 bosór, Fuiyulei farattú Cáker 12 bosór, hítara Taiyai Pin buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé amol lagiyé de thaimor mazé main bum fuçiyóre hítara nuksan óiye en hoiyóre Cáker farar farar óiccore muiye midiya ola ókkolore héndilla boyan goijjé. Héndilla Bormar decór hókumotor military ye Me macór 11 tarik háñzinna 4 baze Cóttor elakar mazé Baite buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya 53 bosóijja iskulor mastor ekzon gail óiye, modorosar moulovi sáb ekzon gail óiye, ar Rohingya musolmanor nojuwan ekzon gail óiye. Bormar decór hókumotor military ye fara híyanor mazé ehón Mog bágiya de military dormiyanor mazé honó larái nosolér. Héndilla larái nosolér de thaimor mazé súngasún target lagaiyóre guli salaiyé de en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Héndilla guli háiye de Rohingya musolman ókkol híinore ehón Aikkafor mazé loizaiyóre dabai gorón becá beci zorurot. Kintu hítarare ehón Aikkafor mazé loizaiyóre dabai goitté hókumotor ezazot lager. Hókumotor ezazot olla buliyóre ehón hítara becá beci kucíc gorér. Aij foijjonto hókumotor ezazot nofade hétolla buliyóre hítarare dhaktorhánar mazé loizai nofaré. Thaimor uore zodi dhaktorhánar mazé foóñsai nofaillé hítarar janor uore nuksan asé, en hoiyóre hítarar egana gucí ókkole héndilla boyan gorér. Arkan state or mazé Bormar decór hókumotor military ókkole ziín niki Rohingya musolman ókkol asé híinor solafirar uore pabondi laganor zoriya ek zagattú ek zaga solafira gorí nofaré, dhaktarhánar mazé zaiyóre dabai gorí nofaré, eskulor mazé zaiyóre elóm hásil gorí nofaré. Rohingya musolmanor zedún hók asé, hók íin beggúlun hári lonor zoriya Arkan state or mazé ziín Rohingya musolman ókkol asé híin ziyólhánattún aró dukkór mazé asé. Ziyólhánar kodi ókkol ziín niki ziyólot asé, hítarar zanor uore security asé, kintu ehón Arkan state ot ziín niki bad baki Rohingya musolman ókkol asé, hítarar zan malor honó guarantee nái, honó security nái. Bormar decór hókumotor military ókkole guli mari mariyóre Rohingya musolman ókkol marile íine Arkan Army ye maijjé dé en hoiyóre Arkan Army r uore elzam laga. Arkan Army ye héndilla Rohingya musolman ókkolore guli mari mariyóre nuksan goille Arkan Army ye Bormar decór hókumotor military r uore elzam laga. Ehón Arkan state or mazé Rohingya musolman ókkol ziín honó kosúr sára mori zargói, hítarar ehón maredde híinor asami foijjonto tuwai nofar. Bangladecór Kutufalong refugee camp or 1 lombor camp Block EF hoó dé híyanor mazé gota hailla 12 tarík binna 9 baze oin dóriyóre 360 yán Rohingya musolmanor gór zoli giyói. Oin híin hontún dóijje yían sóiyi goríyoré report fa no za. Oin dóronor zoriya Rohingya musolmanor malsamana ókkol beca beci furiyóre nuksan óiye. Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé ek eza héndilla oin dóri dóriyóre Rohingya musolmanor gór duar ókkol ek eza furiyóre nuksan ói zagói. Hétolla buliyóre zedún Rohingya musolman ókkol Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé zindigi haçor, onora ek gór loi ek gór bazaiya héndilla kota haitta goríyoré táikko dé thaimor mazé oinoré beca beci húciyari gora foribó. Oin hoó dé híba dóille beca beci nuksan ói zagói. Hétolla buliyóre añárattún oinoré beca beci hefazot gora foribó. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar dé Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.